Hello everybody, good morning, good afternoon, good evening, anywhere you are. I'm back again. Na me be that your girl wey dey talk truth. People know me as that girl wey dey talk truth. If you first start to my video, please subscribe and don't forget to click like. I love you guys. One love. Thanks for your subscribing and thanks for your comment and thanks for your likeness. One love. Make we go straight to the matter. Wetin I wan talk about today na Desmond. Desmond Elliot. If I no pronounce the name, fine. So na him I wan talk about. Him come outside, come dey apologize for the video wey him do, you understand? Because e just be like say, if they go that house of rep, abi house of assembly, I go even take call am sef. E be like say that place, e get one spirit wey dey enter their head. Wey be say if they go there, they go dey misbehave. You understand? When this guy dey apologize, me, I just cool down, listen to the video wey he do for the house of rep, wey he come outside, come dey apologize, wey people bash am. You understand my point, eh? He say those kids, say kids, they no get respect. Say why they go go Oba Palace, see wetin dem do, this kind of things. See this one, this one. In fact, everything wey those people talk for that place, in fact, the thing just dey vex me. I said social media, say this one, e dey bring bad info, all those kind of stuff. Okay, good and fine. As me dey ban social media, how we go take see this apologize wey e dey do? Eh? China dey control their social media. This country dey control. Una don do una citizen wetin those country dey do. Eh? Nigeria, una wan dey copy copy another country, but una no dey do, una no dey give una citizen wetin those country dey give their people. But una wan copy. Eh? Everything for that government house, e just be like say everything na mistake. E just be like say everything na mistake. That is, una like anything wey una dey do, make una use am dey oppress people, so nobody go talk. Because this one wey happen for Lekki, e dey una surprise, as everybody dey talk am outside country, dem dey talk am. Na una wan cut us, una wan bad their social media. Say social media dey bring bad influence, dey do this one, because na today una know say social media dey bring bad influence. Because na for the una gbege now, una wan talk am. So me, I come dey very, very disappointed when I see Desmond Elliot, wetin he dey talk, and that one come make me vex. I just dey look am, because wetin make me vex be say this man dey act film before he leave film come be politician. Because you know say Nigeria na politics dey give person money. If to say I be person wey be say I like politics, I for don join politics. But I hate politics with passion. I no dey even dream of doing that job. You join that politics, you wey be say you be young person, you know as e dey go no ni. You know as everything dey go no ni for outside. You know say people dey suffer. People dey die for hungry. You know say ordinary person wey go walk out with him money, e go still get police wey go arrest am, wey go harass am. E go still get one or two things. If you go internet, you go see army, as army dey take dey beat mature man wey be say if you comot that uniform, you no go fit touch that man. Because of that uniform, na him that man take respect you. You go dey beat am like say you dey beat your mama last born, like say you dey beat your own last born. You go see police, police go just kill person. Just, in fact, how many we dey see? How many? Because say him carry gun for hand. How many we dey see? How many? You wey be say you don experience, I don't know as e be for outside. You go that house, you go dey talk another thing. In fact, all those one wey all other people talk, you no even vex me o. But na the one wey Desmond, wetin even call am, Desmond Elliot. Na so me I take sabi him name, na him I go call am. Una take am like that. Na that one wey he talk, na him come dey vex me. Okay, as me now they don close social media, this your apologies wey you dey talk, na wey you dey cry. How go take listen to your apologies? How? Youth be children. Youth are children. Eh? You see, make una dey fear God, sha o. Una politician, make una dey fear God. Make una dey fear God. Make una dey fear God. Because I get one question for una. If na una pikin dey kill, if na una pikin police dey harass the way wey they dey harass innocent people, how e go be una for body? Youth come outside, cry out. They no want SARS. They cry out. Eh? Why una no put everything in order before this thing go comot out of hand? Okay, comot out of hand. Una dey find as I go take clean una mess. You see me, I no get any problem o. If una wan close social media, I no get any problem. But that country wey una dey copy, abeg, make una start to dey do wetin those countries dey do for their citizen. Make una dey do am for citizen. Me myself, kpakpa, I go throway my phone one side because I no get wetin I dey take am do. If you dey give me money every month, the way those countries dey give their citizen money, the way those countries make light dey for their citizen, the way those countries bring out job for their citizen, because dem no born you well, make you no work for outside country. That na hungry, na hungry go finish your life. So you go provide all those things for those people. If you don provide am for them. In fact, I no need say they close internet. Me myself, I go close internet by myself. I go even carry the phone, throw am inside water because I no need am. But all those things, una no provide am. Una wan close internet. See wetin every matured men, matured women dey talk. In fact, see wetin una dey talk. And all of una, nobody wey never travel come abroad. Nobody no never come see as abroad be. All of una don experience abroad. Una don see as abroad be. Common light, common light, e no dey. Common light, e no dey. Okay, tell me how work go dey. Just tell me how work go dey. Person go go university, spend the money wey you go spend for university, come outside, you go come be alabaru, you go come be okada. They see from there, bound okada too. In fact, Desmond, I tell you, you deserve wetin you to bash you. I no go lie you. Because you no just make us proud at all. You no just make the youth proud at all. Wetin you talk for there is making no sense. E make no sense. In fact, I dey very, very disappointment for where you dey. Because na you yourself, kpakpa, suppose dey understand feelings, suppose dey understand the way wey youth dey feel. Just because say you join politics which day, now you wan turn your back for we youth. Eh? In fact, that House of Rep, that House of wetin they call am, if I no make mistake, that house, just be like say if person enter there, e dey forget. In fact, man, if just be like say if person enter politics, e dey forget say people dey back wey dey suffer. E dey forget wetin e suppose to go do for im people for there. I dey tell you, I just dey vex. I just dey vex when I see that video. I just dey vex. When I see that video, I just dey vex. I no go lie you. I love you guys, eh? One love. If you're first time see my video, please subscribe and don't forget to click like. One love. Bye, dear. If you have any comment to drop, please drop your comment. Bye. One love.